So silo ngolu ngokki apel dunaém nolum lubiyé, silo ngolu rokompé ngo kangkokul gídung, ngo baboi, ako bhaiti. So, éddíko ngom payéji appíngém nolum tongkanyé, so video dém last dok kalu toka. Sé bawa mei baje. Ngok kaiso channel so, sé kaiso vlog tinibar bikabo anama. Banpani hini gabang tinibar ko. Gotei sé ali sém lungkula. Mutpa sappu sém lumyula la tungai langko. Supak jentene oleno taku. Mayum jodi podo do maya mulo. Gotei appu sé yapa kamye. Supak kitoka. So ali soba asta pura gai langko. Mutpa ebosor amar gokosin kama abakna. Kampo kampo kabek la dunam sei nasta dung hole hole main okkai dé. Jitu niki ané binné dé. Lokkai tok hoi jiadhol tok hoi, bittok dakku bona soba. Kobolo pa lalukia hoi arum to billag dakku bona. Solo babai bhaiti bole kai kal langi kal adik pat apun tongkani. Pan mane dun. Abdullah bang koto ni. Tokanora. So, silo rokidar ko patama amda, karon silo gaman tu pinma ade paran. So, sé dokorem patak bona hole oi. Duni. Fresh, fresh, oh. Dokanora. Germe pirni kone pirum kon. Pirum ko. Akka luguma ngertage. Nareng. Odokké silo video sé édémo abona, arek sé kawi dun édém kangkan tela logote. Babai buga dilo. Ngo kangka ko buga. So séggo abai. Next video do ako riksulang ko. Apa silo lo pasaggo.